Ljubavi, može ovo na brzaka? Pa kud tikvice prvo? Joj, sramota. Da još i ovo ispeci. Da i ove lubenice, to je sad moderno, svi peku. O Bože, kad znam kad je gotovo, šta trebaju pozeleniti? Ćao, majko. Ljubavi, evo sve gotovo. Ja samo roštilj da operem pa dolazim jesti. Samo vi jedite.